Video de emergencia. Video de emergencia. Como ustedes no sabrán, hace un poquito fue mi cumpleaños. Sí, para los que no sepan, cumplo el 6 de diciembre. Ahí. Estuvo muy bonito, la verdad. Solamente fueron mis familiares y ya, estuvo bonito. Lamentablemente no pude invitar a mis amigos. Pero pues eso no importa. Y lo importante y por la razón por la que hago este video es por esto. ¡Por esto! Yo no lo compré, no me lo compraron mis papás. Me lo regaló Ángel. Ángel, gracias. Está hermoso, gracias. Y hoy vamos a abrirlo. Uy, es hermoso. Ok, empezamos por el inicio. Si les soy totalmente sincero, no tengo idea de cómo se llama ni qué es. Pero es como que un puntito con puntito. No sé, está raro. Pero ya les pondré aquí cómo se llama. Y sí, así, bueno, sí. Luego tenemos el poderosísimo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Está bonito, ¿no? Está bonito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Es básicamente el mismo que ya habíamos tenido con este tirano. El de tirano es rojo y el de león es negro. Algo que se me olvidó decir es que la versión negra tiene mucho menos aguante estallar que la roja. Y la verdad, esto sí no tengo idea por qué sea, si es por el molde o por cualquier otra cosa. Pero pues ahí está. Ay, qué bonito, es hermoso, no puedo. León, enfoca. León crece. Mira qué. ¡Hola! Se ve bien chida la bestia. Mira eso. Ay, se ve bien macizo esto. ¿Esto es plástico o es metal? No sé. Creo que es plástico. Mira, enseguida se ve la diferencia. Ah. Qué rico. Se ve. No mames. No mames. Se ve bien macizo esta cosa. Mover esto no afecta el video. Yo estaba acostumbrado a verlo así. Ok. Bueno, qué raro. Miren la diferencia. Dios mío santo, ¿en qué te convertiste, León? Dios mío santo, ¿en qué te convertiste, León? Miren eso, miren esa diferencia de estética. 8 palabras, brazo miserable. Estética. Aguanta, paren todo. Así sí, con este sí. 3, 2, 1, let it through. ¡Uy, qué rico! ¡Qué desequilibrado! No es cierto. ¿Por qué la parte del centro se ve verde? No se debería ver verde. A ver. Ay, maldita sea con el enfoque. Eso es lo más bajo que puedo grabar. Ay, se ve bien bonito. ¡Qué hermoso! Lo vamos a enfrentar contra los típicos contrincantes. Unicorn, León, Fénix probando un nuevo combo. Y por primera vez, Putera saliendo en el canal. De hecho, se me acaban de abrir los ojos. Y es que estoy haciendo esto en una silla. Yo mejor voy a quitar la silla y voy a hacer esto en el piso, porque soy capaz de que se me rompa la punta en el primer golpe. Para este sí voy a usar el string porque pues para hacerlo más rápido. Con el otro me voy a tardar 2 años. Dios. Bueno. Mi gata llevaba como media hora ahí adentro del cajón, encerrada, sin hacer ni un solo ruido. Y nomás escuché que empecé a tirar los bays y empieza miau, miau, miau. Chimosa. Ya, vuelve al cajón. Para siempre, no es cierto. Ya ahí te voy a dejar verte. Ok, pobrecito, sí, dejémoslo. Está nervioso. Si siguen haciendo eso, yo voy a dar, no sé.
¡Yupi! Ok. León. Mandó a su casa. Oh, sí. No ves que lo agarra. Ya se llama ese por resistencia. Empate por resistencia. Ok. Ok. ¿Por qué tan agresivo, Fénix? ¿Por qué? Pues no era lo que esperaba, ¿no? No, no es cierto, ok. No, pues no ganó. Creo que no ganó ninguna de todas las peleas. Pero, oye, ¿qué te pasa? Mírenla, díganle algo. Se está subiendo aquí sin mi permiso. Ah, pues, ¿qué les digo? No ganó, creo que no ganó ninguna. O si ganó alguna, ganó solamente una. Pero, pues, es así en la vida, chavos. A ver si... Uy. Pues, ¿qué les digo, no? Mínimo está bonito, ¿no? Está bonito. Pues miren, ya hicimos la prueba con su combo stock y pues yo creo que en el siguiente video vamos a hacer lo mismo, pero con un combo chido, para que esta vez saque todo su potencial. Así que pues esperen el siguiente video. Va a seguir siendo mi Bane, lo amo con todo mi corazón. Miren, amo a este bastardo, lo amo así. Es hermoso. ¿Lo comí? Y ya no puedo volver a perder, porque pues me lo comí. Hermano, saludos aquí. ¡Ey! No, este es mi cuaderno. Este es mi cuaderno de fanfics. Los queremos mucho, la Suki y yo. Miren estos verditos. Los queremos mucho. Por favor, bombardeen Caracas. Digo, por favor, denle like al vídeo. ¿Dónde vas? No huyas de mí. Denle like al vídeo o la gata será asesinada. No, por favor, no. Denle like al vídeo. Ok, ya. Puedes irte. Hola, yo soy el gatito de la sabiduría y he venido a decirte que escuches el álbum de Minen de Estelar. Me gusta mucho, está bien chido. Bueno, te dejo. Adiós.